Захар Степанов аатынан Кэбээйитээҕи Кэрэ эйгэ оскуолатын иһинэн Ыллам ырыа ансаамбыла тэриллибитэ 10 сылын туолла. Ансаамбыл улуустааҕы, республикатааҕы үгүс ырыа конкурстарын кыайыылааҕа буолар. 10 сыл иһигэр Ыллам ырыа ансаамбыла элбэҕи ситистэ. Ансаамбыл бу сыллар устата ыалдьыттаан Луҥхабар, Земля, колыбель моя, Дьиримниир кустуктар, Көмүс далаһа, Саргыбыт сайыннын, Сардаҥалаах аартык курдук улуустааҕы, республикатааҕы конкурстарга араас степеннээх дипломант, лауреат, гран-при үрдүк ааттарыгар тиксибитэ. Ыллам ансаамбыл уус-уран салайааччыта Кэрэйгэ оскуолатын баян кылааһын үрдүк категориялаах учуутала, Саха Республикатын культуратын туйгуна, олохтоох мелодист, оҕо ырыаларын автора Татьяна Ивановна Винокурова ансаамбыл 10 сылгар анаан кинигэ таһаартарда. 2008-тан сүүмэрдэнэн именно сүүмэрдээммин более серьезно Кэбээйитээҕи Кэрэйгэ оскуола иһинэн үлэлиибит, дьарыктанабыт. Ансаамбыл үрдүкү бөлөҕүн саамай улахан ситиһиитинэн 2014 сыллаахха ыытыллыбыт бастакы норуоттар ыккардыларынааҕы «Бриллиантовые нотки» диэн конкурска иккис степеннээх лауреат аатын ылбыта буолар. Онтон билигин ыллыы-туойа сылдьар улахаттары солбуйа хаалбыт алын бөлөх иитиллээччилэрэ 2014-2015 сылларга «Бриллиантовые нотки» конкурска икки төгүл дипломант аатын ситиспиттэрэ. Билиҥҥи састаап ситиһиилэрэ манан эрэ муҥурдаммат. Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр ыытыллыбыт Сардаҥалаах аартык конкурска кыттыбыппыт. Хас лайны Дьокуускай куоракка ыытыллар «Бриллиантовые нотки» конкурска уонна «Поет поет и танцует терпсихора» диэн Хатас нэһилиэгэр ыытыллыбыт конкурска дипломан үрдүк аатын ылан турардаахпыт. Ырыа аргыстаах ыллам ансаамбыл инникити кэскиллээх үрдүк дабайыылардаах буолуо диэн эрэлбит бигэ. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.